Yna Tilier yn Holmes yn gry. Gwaith da gan Craven. Heibio i Ardley. Gwylio am Feltham ar y postyn pella. Ac yr ergyd gan Elliot Evans. Heibio'r postyn. Dwi'n am yn arbediad gan Oliver Byrne oedd hi. Dangos pam bod gynno fo 16 llechan lan yn barod tymor yma. Danny Holmes, taliad. William Harrison. Harrison yn ennill y peniad, ond Aaron Edwards yn methu cael gafel ar ei ergyd. Harrison unwaith eto'n ennill y peniad, ond tro yma Edwards methu cael gafel ar y bel. Ond mae'r bel ar draws rwan. A Mendes yn y fan ar lle i sgorio i bedwerydd gol o'r tymor a rhoi Cei Connah ar y blaen. Bel hir i mewn i'r cwrt, nôl ar draws a fanna oedd Paulo Mendes. Jones, Liam Rosgro, neb efo Rosgro, ond camgymeriad gan Ardley ac am arbediad gan Oliver Byrne. Cyfla euraidd y fanna i Elliot Evans, dod ar ymwelwyr yn gyfartal. Ond arbediad rhagorol gan Oliver Byrne yn y gol ar gychwyn yr ail hannar. Mendes, gwaith da gan Mendes, at Pŵl Ardley. Oedd hi allan iddo fo. Croesiad i mewn gan Ardley, mae disgyn i Byron Harrison ar y postyn pella. Ac mae Byron Harrison wedi dyblu mantais y tîm cartra. Gwaith da gan Neil Ardley, i lawr o dde. Croesiad Ardley yn disgyn i Harrison ar y postyn pella. A Byron Harrison yn sgorio i 6 gol o'r tymor.